Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ԥхынгәымза 13 рзы иауз ақәаршҩы ӷәӷәа иахҟьаны Гала ақалақь агәы иаҵанакуа 50 хатәы ҩны рҿынӡа аӡы рыҵалеит. Зегь реиҳа аха роуит ақалақь иалсуа акәара иаԥну аҩнқәа. Ҭыԥқәак рҿы аӡы метрак аҿынӡа ишьҭыҵит. Аиҳабыра рыдҵала аҭагылазаашьа ахылаԥшра ӷәӷәа аҭоуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иусбарҭа иаҵанакуа аҟәшақәа адҵа риҭеит аиқәырхаҩцәеи атехника ҷыдеи уахь рынашьҭразы. Убас ԥхынгәы 14 ашамҭазы Галҟа ацхыраара нашьҭын Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра, Тҟәарчал рҿынтә атехника ҷыда. Ари аус иадыԥхьалан 35-ҩык рҿынӡа аиқәырхаҩцәа. Аҵх зегьы илеиуаз ақәа алыки аҳәынҵәеи ықәнажьит. Убри аҟнытә аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аҭыԥантәи анхацәа ирыцхраауан рашҭақәа ррыцқьараҿы. Аҭыԥантәи анхацәа аиқәырхаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит ианаамҭазы ирыҭаз ацхырааразы. Апандемиа аамҭазы атәыла ақыҭанхамҩа аҿиара амҩақәа, абри азҵаара шьҭыхын Аԥсны ауаажәларратә палата аилатәараҿы. Уи иалахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьопуа, Жәлар реизара адепутатцәа, ахәаахәҭра-ааглыхратә палата анапхгара, ақыҭанхамҩа знапы алаку аспециалистцәа, ақыҭауаа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақыҭанхамҩа ҳтәыла аекономиказы хадара злоу ахырхарҭақәа ируакуп, убри аҟнытә уи ишахәҭоу еиԥш иазхьаԥшны аҩаӡара шьҭыхлатәуп. Аԥсуа қыҭа ҳмилаҭ ркультуреи, рқьабзқәеи, рҵасқәеи ирхыҵхырҭоуп, иара аиқәырхареи ацхыраара аҭареи еснагь иахаҵгылалатәуп ҳәа азгәалҭеит ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычԥҳа. Ҳаԥсҭазаара убыс иҟалеит, уаҵәы даҽа ԥышәарак ҳзыԥшызар ауеит. Ҳаҩныҵҟатәи арезервқәа иҳамоу ҳхы иаҳархәаратәы алшара ҳамоуп ҳәа абра аҵарауаа ирҳәахьеит. Ус агәаанагара ҳаман, абри атуризм ала мацара аҳәынҭқарра аҿиара иаҿуп, аха ҳаԥсҭазаара убыс иаҳнарбеит, атуризм ҳаԥхьа игылаӡам, игылоу ауаҩытәыҩса игәабзиара, ауаҩытәыҩса ихаҭара, абри зегьы ирыцку иоуп афатә ааглыхра, ақыҭанхамҩа. Ҳара ҳзааӡаз зегьы ақыҭоуп, ақыҭа иалҵыз ҳауп, ақыҭа иахьа игәыгәҭажьны иҟоуп, уи сара исымҳәаргьы шәара ижәбоит. Аиԥылараҿы иазгәаҭан аҭыԥ шамоу убри аҩыза афактгьы, ҳтәыла ауааԥсыра аџьабаа адбалан иаадрыхуа аалыҵ, аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы аҭираан аҳәаанырцәынтәи иааго аалыҵ ԥынгылас ианаиуа. Иахьа бзиарак рыҟазар аԥсуаа иҳамаз рызегь ақыҭа иалҵыз роуп. Абри еиқәырхатәуп. Еиқәҳархаратәы иҟоуп иахьа. Абри ачымазарагьы ҳнарбеит. Аха аӡә ииҳәо аӡә иԥырго акәымкәа, система бзиак ҟаҵаны, анхаҩы иҟаиҵо иара идыруеит, маҷк аицхыраара аҭахуп. Машәыршәа акы еиҭеимҳароуп, машәыршәа. Избан акәзар, зны-зынла иҳаҳауеит, уара абра абазараҿ иаасхәт аиҭаҳатә цәгьала ибзианы иҳәеит. Аха хышықәса ҵуеит, акымзар ак ҿалом. Иабантәи аага, Пятигорскынтәи иааганы ирҭиуан, цәгьала иԥшӡан иҳәеит. Аинститут бзиа иҟоуп, даара питомник бзиа еиҿкааны иеиҭоуҳаша иҟоуп. Абыржә маҷӡак ацхыраара аҭахуп. Ацхыраара аныҟалалак, сгәы иаанагоит, иаҳмыӡбо ус егьызбом, иҳалшаратә иҟоуп иара зегьы. Ақыҭанхамҩа азҵаара ақәцарак рыла изызнеилатәу акы акәны иҟоуп, убри аан ихадоуп аҳәынҭқарреи аалыҵ аазрыхуа ҳтәылауааи аимадара рыбжьазарц. Аӡәгьы изимаӡаӡам анхаҩцәа раалыҵ зегьы аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы аҭира ауадаҩрақәа шрызцәырнаго, аҳәаанырцә агаразы алшарақәа шаԥҵам. Убас ҿырԥштәыс иааган ацха, ашьха зааӡо анхацәа раалыҵ ахьырҭиша шрымам, уи шықәсыла ишгыло. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарраҿы асистематә знеишьа ыҟазароуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Қыҭанхаҩык иаҳасаб ала, ақыҭа жәлар ирыланхо иплан ала, убри акы-ҩба-жәа салацәажәарц сҭахуп. Сара сшахәаԥшуа ала, абзиара шәымаз зегьы, ақыҭауааи ҳҵарауааи атромб рыбжьоуп. Ахшыҩ аҵара ду рымоуп, аха уи анхаҩы иҟынӡа инеиӡом. Иаҭаху иаҳҳәап, аԥсуа теледырраҭараҿы ақыҭа сааҭ ҳәа изцу сельский час есҽны ателедырраҭараҟны ирышьҭуазар. Аиԥылара иалахәыз ақыҭанхамҩеи иара аԥсуа қыҭеи рзы ргәаанагарақәа рҳәеит. Шәазхәыц, изакәи ҳара ҳзыҳәан ақыҭа? Аԥсуаа ҳмаҷуп. Ажәеинраалақәа зыҩуаз 15-ҩык, 18-ҩык аацәырҵын, абраҟа иаакылсны ақыҭа аҟынтәи зегьы абизнес ахь ицеит. Зегьы. Ари даҽа системоуп. Ус анакәха, аԥсуа қыҭа ҳазеиқәырхаӡом, еиқәҳмырхаӡеит, иҟаӡам. Ашколқәа рҟны шәни шьжьымҭан, ушьапы шьҭых, ушьапы шьҭаҵа иҳәаӡом. Ноги выше поднимай, ноги, шьжьымҭан зарядка ҟарҵон. Абызшәа ҳалгеит. Ҳажәлар даргьы иақәшаҳаҭхан, хьаас иҟарҵаӡом. Абри дышԥаӡбтәу? Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аиԥылараҟны иазгәаҭан ақыҭа анхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 2020-тәи ашықәсазы 15 миллион мааҭ шазоужьыз, аекономика злашьақәгылоу ахырхарҭақәа руак азы. Уи маҷцәаӡам ҳәа ицәырҵыз азҵаара аҭак ҟаҵо иазгәаҭан, абиуџьет адкылараан иҟазарц шахәҭоу ақыҭа анхамҩа иазку аусқәа ахьарбо аплан. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит ақыҭанхамҩазы азакәан апроект аус адулара шымҩаԥысуа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәеи ҳәынҭқарратәи биуџьеттәым рфонд анапхгара ахаҭарнакцәа Аԥсуа телехәаԥшраҟны иалацәажәеит русураҿы уадаҩрақәас ирԥыло. Ирҳәеит еиҭакрақәас иазгәаҭаны ирымоу, иазгәарҭеит ари аус аҿы дара адгылара шрырҭаз Аԥсны аҳәынҭқарра ахадеи аиҳабыреи. Ииашаӡамкәа еихшан, 13 миллион ҳәа ирҳәо, ишахәҭоу, распоряжение ишану акәымкәа, дасу ишабалак ала ишан, уи ауп иахьа уажәраанӡа апроблема зацу. Егьирахь асписокқәа рацәахеит, аинвалидцәа рацәахеит, хәышықәса рыла иацлеит 1700-ҩык. Урҭ асписокқәа ҳанрыхәаԥш ала иаҳбеит анарушениақәа рацәаны ишыҟоу, аибашьрахь шьурҭ иалахәымыз ишрымоу, аинвалидность. Убри аилыргара ҳаҿуп иахьа уажәраанӡа. Егьирахь, афонд ҟәрышь хәыҷык иахьа, нас ари иҟоу апроблема жәдыруеит, апандемиа егьи иахҟьаны хәыҷык ихьысҳауп, ҳәарада. Аха ҳара ҳрыцхраартәы макьана возможность ҳамоуп, ҳаинвалидцәа изыхәҭаҵәҟьоу. Абольницахь иҭахума, Урыстәыла дышьтәума, уи апроблема ацӡам. Апроблемас иҟоу асписокқәа роуп, ирацәаҩуп изыхәҭамкәа измоу, абри афонд иахьахәлаанӡа абри иадҳәаланы изауазгьы дара роуп, изыхәҭаз ашьшьыҳәа аҩны итәоуп, ичмазцәазаргьы аҩны иштәоу ирхыргоит, иааӡом иԥхашьаны, избанзар афонд аҟны унеир уа иҟоу ҳәа ус ираҳауеит, нас иахьырҳәо уа унеир аочеред уқәгылароуп, аамҭа. Ишахәҭоу асписокқәа еилҳаргар, аинвалид изыҳәан ихәҭоу, зегьы ишахәҭоу иҟалоит, уи агәра згоит, ишеилҳаргогьы агәра згоит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу биуџьеттәым рфонд анапхгара рхаҭарнакцәа рыҿцәажәара шәахәаԥш «Амшеикәшара» иацу аҟны. Амшын аҩаӡара аҟынтәи 760 метра аҳаракыраҿы ишьҭоу Аҟәа араион ашьха қыҭақәа иреиуоу Ԥсҳәы раԥхьаӡа акәны ԥхынгәымза 7 рзы аусура иалагеит ахырхарҭа Ԥсҳәы — Аҟәа. Ари аҭоурыхтә хҭыс атәы ҳзеиҭарҳәеит ҳкорреспондентцәа. Раԥхьаӡа акәны ԥхынгәымза 7 рзы аусура хацнаркит Ԥсҳәы — Аҟәа ҳәа захьӡу амаршруттә реис. Ари ҭоурыхтә хҭысуп, уи адагьы ақыҭауаа рзы ицхыраагӡа дууп. Хҭыԥк змоу аҳаирплан Ԥсҳәынӡа 14 500 мааҭ иаԥсан. Ауаа уаҳа ԥсыхәа анрымамыз акәын уи рхы ианадырхәоз. Уажәазы ибжьарҵаз апассаџьыртә транспорт 17 ҭыԥ амоуп. Иара Аҟәеи Ԥсҳәеи 10 мш рахьынтә знык ибжьыслоит. Амҩа ахәԥса 700 мааҭ иаԥсоуп. Амаршрут Аҟәа — Ԥсҳәы аамҭала 8 сааҭк амҩа иқәхоит. Аҟәа аџьармыкьа аҟынтәи ашьыжь асааҭ 10 рзы иқәҵуеит. Адырҩаҽны Ԥсҳәынтә Аҟәаҟа амҩа иқәлоит. Ԥсҳәы ҳаннеи, даараӡа ауаа ргәы иахәеит. Уамашәа ирбеит, ҩыза ҳамбаӡацызт рҳәеит, иҭабуп рҳәеит, администрациоума, зегьоума, иҭабуп иаҳзыҟарҵаз, ҩыза ҳамбаӡацызт амашьына ҳәа рызнык ҳазԥшны итәан. Амашьына зҩеиуаз рдыруан, убас ргәы иахәеит, иҭабуп ҳәа дуӡӡаны, пату ҳақәырҵеит, ауха уа агостиницаҿы аус зуаз дыҟазма, аҩныҟа ҳаргеит, убас цәгьала пату ҳақәҵаны ҳарбеит. Ари аҩыза амашьыназы амҩа бзиоуп, нас ицәгьаӡам. Ну, иҵегь еиӷьзар ҟалон, аха нас ицәгьаӡам, амҩа бзиоуп. ГАЗ амарка иатәу автомашьына миллион мааҭ ҳәа Аҟәа араион ахадара иаанахәеит. Аҟәатәи автобустә парк аиҳабы Леонид Шәлымба иажәақәа рыла, аҳҭнықалақьи ақыҭеи транспортла еимадоуп раԥхьаӡа акәны. Уажә ааигәа ишыжәдыруа еиԥш, ԥхынгәы 7 рзы аҳан идәықәаҳҵеит Аҟәеи Ԥсҳәи еимыздо транспорт. Даараӡа иманшәалоуп, ауаажәлар убра иқәынхо зегьы даараӡа ргәы иаахәаны иаҳԥылеит. аҷкәынцәа, аҳәсацәа, ахәыҷқәа зегьы ҩаԥхьаҟагьы игәыӷуеит, убри ибжьмырҟьаӡакәа ишахәҭоу ишьақәҳаргылоит, аҳәынҭқаргьы ҳацхрааны, аҩбатәи атранспорт убри иаҩызоу иҳацхраар убригьы ҳҭаххоит, даараӡа иаҳҭаххоит. Абыржәы ҩымш-хымш рыҩнуҵаҟала даҽа рейск ҟаҳҵоит, даҽазнык ибжьаҳдоит, мызкы аҩнуҵҟала хынтә иныҟәароуп, 10 мш ус ҳгәы иҭоуп. Аҟәантәи Ԥсҳәынӡа ҳаирапланла мамзаргьы вертолиотла 45 километр бжьазар, уажәшьҭа иҟоуп алшара маршрут рейсала Ԥсҳәы ахаларазы. Амшын ақәыԥшылараҿынтә 760 метра аҳаракыраҿы ишьҭоу ақыҭа Ԥсҳәы ауаатәыҩса ықәнагалеит ҳиера ҟалаанӡа. Уи ус шакәу дырҵабыргуеит уаҟа иԥшааз адольменқәа рыԥҽыхақәа. 2011 шықәсазы имҩаԥгаз ашәҟәынҵарала Ԥсҳәы инхоит 190-ҩык ауааԥсыра. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Адам Арџьениа, Енвер Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажурналистцәа жәларбжьаратәи рфедерациа амаӡаныҟәгаҩ хада Ентони Беланже адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг ихьӡала. Уи аҟны иазгәаҭоуп ажурналистцәа жәларбжьаратәи реиҿкаара аиҳабы гәахәара дула ишидикылаз афедерациа анагӡаратә хеилак Аԥсны ажурналистцәа реидгыла арзаҳал иахьахәаԥшыз, иахәҭаз аӡбамҭагьы ахьаднакылаз. Гәык-ԥсыкала шәаасыԥхьоит ажурналистцәа жәларбжьаратәи рҭаацәарахь ҳәа азгәаҭоуп афедерациа амаӡаныҟәгаҩ хада Ентони Беланже иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны ԥхынгәымза 15 рзы раԥхьатәи аконцерт арбаразы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Афилармониа асолистцәа Нана Черкезиаԥҳаи Алхас Ферзбеи азыӡырҩцәа ирыдыргалоит аурыс романсқәа, Европатәи, Урыстәылатәи акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа рҟынтәи аариақәа. Ари аконцерт акарантин ҳаналга ашьҭахь раԥхьатәи концертуп афилармониаҿы имҩаԥысран иҟоу, убри аҟнытә ҳҽазыҟаҳҵон, иара акарантин аныҟазгьы ҩыџьа-хҩык еиҳаны џьарак иҟалар ҟалаӡомызт азы, ҳара аконцерт ара оркестр ыҟаӡам, убри аҟнытә аконцертмеистери сареи, нас Нана Черкезиаԥҳаи хаз-хазы ҳаиқәшәаны ҳҽазыҟаҳҵон абри акарантин анынҵәалак, иаразнак ауаа маҷк ргәы ааҳартып ҳәа, зынӡаск ргәы камҳарц азын, ргәы шьҭаҳхып ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Аԥхынра аҽеиҩшымҭа ҳҭагылоуп. Ари аамҭазы Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа амшынӡы аҭагылазаашьа ҭырҵаауеит асанитартә маҵзурақәа русзуҩцәа. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Беляева амшынӡы аҭагылазаашьазы илҳәеит есымша уи шгәарҭо. Аҳақьым хада лажәақәа рыла, асасааирҭа Риҵа аҿаԥхьа иахьаҵанакуа амшын аҭалара аҭахым. Убри аан иазгәалҭеит егьырҭ аҭыԥқәа зегьы шшәарҭам. Иреиӷьу аҭыԥ ҳәа иалылкааит Алашарбага аҳабла. Иахьазы официалла асанитар-гигиенатә лкаа змоу апляж Дельмар заҵәык ауп. Уажәы аусурақәа мҩаԥысуеит Мокко пляж аҭагылазаашьа аҭҵааразы. Иара убригьы ҩымчыбжьа ирхымгакәа аҭагылазаашьазы алкаа ҟаҵахоит ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Беляева. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа инеиҭак-ааиҭакны ашәшьы хылоит, уахынла ақәа леира алшоит, ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 18-25, ҽынла 34-37 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 27 градус иҟоуп. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.